अगर मुझे अरेस्ट करना है तो करके ले जाइए, जेल में डालने तो ठूस दीजिए जेल में, लेकिन माफी तो नहीं मांगूंगा। গন্ডগোল, বদমাইশি, নিজের ঘরের লোককে মারপিট করা শুরু করবো, সেটা তো ঠিক না। এবং আমি বলছি, আমার নিজস্ব এলাকাগুলির মধ্যে, মির্জাকাঠাল রাজাপুর এলাকার মধ্যে যারা মুসলিম ভাই বোনরা রয়েছেন, সবাই আনন্দ উৎসব করুন। কেউ আপনাদেরকে বাধা দিতে পারবে না। কেউ যদি বাধা দেয়, আমাকে বলুন, আমি আপনাদের পাশে আছি। রঞ্জিতকে সুস্থ করার জন্য যারা হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারবে, যে বা যাহারা সমষ্টিগতভাবে যদি হাসপাতালের বেডে শোয়াতে পারে, আমি অনুপ নাথ তাদেরকে বলছি, আমি ঘোষণা দিচ্ছি এই ভিডিওর মাধ্যমে, আমি তাদেরকে 50,000 টাকা দেব। Hello, bayapsong, bahai tongbai, uansukgo norok jotono kaham no tongbai nainai. Bayapsong norok bwskango nugwi mankha na. Abo wngkha Tripura ni, Tiprasa rokni bagwi kok sanai Mister David Murasing. Bini mungwi kaisa Tripura government ni phaisingtwi kaisa notice phaikha je bo tamo khlaina nai, shanti bongo khlaina naio. Seleng word use khlaikha. Borok khlaikha. Tripura o norok nugwi mankha na je jaga chini Muslim dopha rokni masjid, dukan, bebak masjid ni kaj rok subai kheno sogwi sorbonas khaikha. Abono twi bo sakha David Murasing, norok aroni je Muslim tongnai rok taisa norokno bada srisi khlaina naikha hinkhe ano sadi, ang tongo. Norok bai baksa ang tongo hinwi bo sakha. Aro kuno seleng word nukya. Aro kuno domki rimani nukya. Aro kuno shanti bongo khaina naimani chaitokmani nukya. Aro je kha khamjak takhuk bukhuk, je masjid sokjak, je dukan sokjaknai, borokno kokthaini bisingtwi bwkhao wngo khlaikha. Shanti khlaina chaitokha bo. Aro to kuno seleng word kwrwi. Aro kuno shanti bongo khlaina naimani, walai bulai khlaina naimani, abo hai to kuno kwrwi. Hinkhe case bahai khlai phaikha. Chwng jodi abo samani case no phainani jat hinkhe, notice phainani jat hinkhe court o thangwi hajira ma rinai. Abo haino jat hinkhe, tini chwng nugwi mano Tripura o sabo baithang khud BJP ni montri, Tiprasa hamkrai montri, tamo sa, kebono phiyok glak, kebono yakar glak, tok bukur phui twi phuinai, tok bukur khuk twi khuknai, abo gundagiri ya da? Abo gundagiri no wngna bwle? Kebono yakar ya, jora tongsani hus khe tongdi, abo to gundagiri. Gundagiri no bwle? Abo hai sama loge loge no khoroksa bo phunukha proman. Phunukya da? Hingke David Murasing jodi aro hai samani se obo seleng word. David Murasing je kha khamjak borok rokno khakchang rimani kokthaini bisingtwi. Bangla bai khe santona rimani ta borokno. Hingke oro se shanti bongo khaina naio hingke tini montri Bikash Debbarma sawi tongmani hingke abo shanti bongo ya da? Tini obo to direct open se, khulam khulam. Khulam khulam. Hingke tini montri Bikash Debbarma ni mungwi tini tamo notice phaiya. Jodi David Murasing ni mungwi phaikha hingke montri Bikash Debbarma ni mungwi bo notice phainani nango. Montri Bikash Debbarma ni bagwi alada ain ya, David Murasing ni bagwi alada ain wngwi maya. Hingke tini tamogwi David Murasing ni khe phai, Bikash Debbarma ni khe tamo phaiya. Tamo phaiya. Tini tei kaisa sana thango Anup Nath, norok sini mankha na hiya o borokno. O borok agini simino bubagrano amsukha hamya hamya sao, amsukha hamya hamya sao. O sanani hamya. Phiya paithago tam saka, MLA, khoroksa MLA Ranjit Debbarma, chini MLA sir. Bono je buoi hospital o khiklai mannai, bono ang 50,000 taka rang rinai. Social media open phaiwi khanai sawi tong Anup Nath. Tini Tripura ni ain, Tripura sorkar amsukno kubui kubui aino manio hinkhe ai tini David Murasing ni mungwi khai tamoni bagwi notification phainani nang, notice phainani nang case tini o Anup Nath je khoroksa MLA no butharnani bagwi planning je buoi hospital o khiklai mannai, bono 50,000 taka rang rinai hinwi je sawi tongnai, bini bagwi khe tamni bagwi Tripura government tini notice roya. Tini Tripura ni ain tini bono khai tamo romya. Tripura ni ain tini khe bono khai tamo nukya. Na o Anup Nath ni bagwi hinkhe ain juda. David Murasing ni bagwi ain juda. Hai de? Ain hinkhe jotoni no baksa wngnani nango. Phiya aro chwng baksa nukya, bayapsong. Aro chwng ain baksa no da nuk, nukya. Juda juda, alka alka. Tamo khe David Murasing ni ektano wrong, bo wngkha Tiprasa ni bagwi kok sao. David Murasing wngkha je satok pitokjak tongnai borokni bwskango tongo, borokni bagwi uansugo. Abono chaya David Murasing ni. Tamo hinkhe je Tiprasa ni demand sanoi tongnai rokno hinkhe kaisa scope naitugo. Je bono bahai khlai phasi rinani kaisa scope susi bwlam suk phano man. Tini mungsa chaya kwrwi, mungsa warning kwrwi, mungsa domki kwrwi, mungsa bunani himani kwrwi, toknani himani kwrwi. Aro no phaikha bini mungwi, David Murasing ni mungwi case. Hinkhe tini je gundami open guriwi tongnai, nini Bipin Debbarma wngdi, Bikash Debbarma wngdi, tini sable borok bason hinkhe gundagiri kok mang sable, phiyoglak, tangnai, tangnai, ADC dokhol khainai. Onek borokni thani message hamya rio borok. Borokni je siklarokni brain no bolainani toklainani, omo hai uansukmung borokni bokhorogo dao borok. Hinkhe tini abo khe oporadh ya da? Tini bo shanti bongo khaina naimani ya da? Shanti bongo khaina naimani. Tini phiya Tripura government abono khai yakarwi tono. Hinkhe chwng nai naidi, bayapsong Tripura o bahai choli tong. Chini Tripura o ain duita tongo. Chini Tiprasani ain juda, o buini borokni ain juda. Chini Tiprasarokni ain juda swnamjak. Buini borok jesa phano sawi tongthung, borokni bagwi mungsa case test phaiglak. Case test phaiglak. Phai chini borok saka hinkhe abo wrong, abo case phainai, abo kwbangma onek kichu wngnai. Onek kichu wngnai. Tini tei kaisa chwng, chini fireman late Biswajit Debbarma. Uniform chumjak, uniform chumjak. Khoroksa fireman duty ni nogo thang tongo. Tini dress chumjak, sorkari dress chumo, khoroksa ain ni dress. Public suroksa dress hai se. Tini o sorkari dress chumjak phano bono phiyok liya. Chwng chibuk no se aswk buya hai se. Phungni phungta bwkha thwikha hwnwi yakharo. Phiya Biswajit Debbarma no chibuk no butharma suk phano, otike phano yakhaliya. Body already thwi paikha, thwi paimani yagulo phano Bui aino tongo, bui aino tongo. Amsuk danger khe open camera o bono butharkha. Tini o butharnai rokno roda romkha. Roda romkha. Romya kho. Tini tamo wngwi o butharnai rokni mungo kuno notice oda khorkha. Khorya kho. Tini tamo wngwi. Tamo hwnkhe thwinai abo Tiprasa. Thwinai abo Tiprasa. Tiprasani bagwi kuno ain kwrwi. Bichar kwrwi. Bichar kwrwi. Tini je David Murasing chini Muslim takhuk rokni mosjid sokjago, mosjid swbaijago, dukan sokjago, bupra sapra khlaijago. Abono twi kok sakha khe David Murasing belai chaya kam khlai tongkha. David Murasing Tripura o danga phanangna nai tongkha. David Murasing santi bongo khlai tongkha. Santi bongo. Tei abo bwtwi jat ain, wayabsong uansuk naidi. Tripura bahai choli. Tini ang omo hai sakha khe ani mungwi phano case phai mano, kunu guarantee kwrwi. Tini o Modoni mungwi phano case phai mano, Jodini mungwi phano case phai mano, Samni mungwi phano case phai mano hai se. Kuno bina matlab. Tamo hinkhe hamara marji. Chwng power o tongo, hamare marji. Je borokno chwng case rina muchungo chwng ri rinai, chini marji. Abo hai choli tongkha. Abo hai choli tongkha. Ain ni kuno respect kwrwi kha. Abo ain no mani choli lailiya hai se. Ain no mani choli lailiya. Je sakni muchung twi khlai lai tongkha borok. Ain durer kotha, chini muchung mani se chwng khlainai. Hamare marji. Abo hai wayabsong. Abo hai choli tongkha Tripura o. Tini election phainai hinte hinte kwbangma borok teibo case masai phano mano. Jara Tiprasani bagwi chiriknai rok. Je Tiprasani bagwi kok sanai rok election phaite phaite teibo case ma chanai. Chwng nuknai bwskango. ADC no dokhol khainai hino, ADC nanai hino. ADC ni borok Tiprasa rok tabuk aswk da bukka tongkho. Jodi Tiprasa rok tabuk bo omsuk bukka tongwi tongkho hinkhe Tiprasa rok tabuk bo sakni thwinani no nuhurya hinkhe tini obo hai borok rokno sujuk rinai. Abo hai borok rokni uklogo khaichiknai. Tini sei borok rok nini Tiprasani bagwi hamya sawi tongmani no yapha khorogwi mano. Uansuk naidi, bahai uansukmung borokni. Bwskango bayapsong, bwskango sawi tongo, Tiprasa rok Roman script sanmani, abo chwng riwi manya, ang riya. Riya, mic romwi CM sao. Bwskango kwbangma Tiprasa achukjak. Yapha khorop laio. Roman script riya hinmani se yapha khorop laio. Omo hai Tiprasa tom sanai. Kuno word da tong norok thani. Roman script riya hin samani yagulo Tiprasa rok bwskango achuknai rok haikhe yapha khorop laio. Borokni bwkha ang thani khe word se kwrwi hai se. Tamo word bai kok sanai borokni bwkha ang thani kunu kwrwi. Norokni thani tongkhai norok sawi mano hai se comment. Tamo comment khaina muchung borokno. Abo Tiprasa rok da? Ha? Tiprasa rok da amo? Je Tiprasa rok Roman script ni bagwi bosor bisi loi bisi, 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 bisi choba khlai phailaio. Tini CM bisi, CM Roman script riya hin sakhai o Tiprasa rok yapha khorop lai. Amo bwtwi Tiprasa hino, je borok nini hamya khlaina naio, je borok nini against o kok sao, je borok nini Tiprasa bwskango agulna nano kebengo, aborokno logi rwlai tonglai. Amo bwtwi Tiprasa. Bwtwi Tiprasa. Belai uanama singcha hai se bayapsong. Belai uanao ang khai. Hingke tini obono ang o David Murasing ni case o nugwi belai uanakha hai se. Borok kuno mungsa khlai se omo hai khe case phaio. Je gundagiri chirikhogwi tok bukur khuknai, yakar glak, nogo thang thango tangnai. Tabuk hus wngdi jora tongsani, jora tongkhu hinwi saui je santi bongo khlai tongnai, aborok khai khula khula guri tongo. Tini je Anup Nath MLA no bui hospital o khiklai mankha hinkhe 50,000 rinai, khulam khulam guri tongo. Abono sorkar nukya, abono ain nukya. Tini mokol khapungjak khai se ain. Tiprasarokni bagwi kok sakha hinkhe jesuk kuna tongphano khananai mokol nuknai. Abo hai Tripura choli tongo. Ete bisi kok sana thangliya. Ang uansugo norok bwskang 2026, tabuk 26 ni ADC election. O ADC election ni bagwi norok jotono tiyar wngjak hwnwi ang uansugo. Aboni bagwi norokno aswk sana nangla hwnwi uansugo ang. Tei chwng jotono tiyar tongnai. Hamyano chwng chini aspas phainani risi rwglak hai se. Hamyano chwng kwma risukna se nango hai se. Tini kwbangma satung, kwbangma saui tongthung. ADC nanai, saboni buphani nokni bai ADC. Nwng nanai hwnkhe naima naimani kok da tongba. Chwng strong ma tongnai bayapsong hai se. Nwng tei bisi kok sana thangliya, norokni opinion norok comment khai mano. Hambai.